Hello, my dear friend. Welcome to my YouTube channel, Theoretical Agri Study, with support with our Instagram page, agriculture.gk.quiz. So today is our topic is different committees for various schemes and establishment. So different committees to recommended various schemes are we cover today is पंचायती राज सिस्टम, TNV सिस्टम, नाबार्ड, कृषि विज्ञान केंद्र, रीजनल रूरल बैंक, कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम, ASRB, डबलिंग फार्मर इनकम एंड GST काउंसिल. So first we discuss about the Panchayati Raj, the revolution that changed India, जो क्रांति जिसने भारत को बदला है. पंचायती राज सिस्टम. The Panchayati Raj system in India generally referred to the local self-government of village in rural India as opposed to urban and suburban municipalities. This system was introduced. जैसे शहर में म्यूनसिपालिटी और नगर पालिकाएँ होती है वैसी तरह गांव में पंचायती राज में ग्राम पंचायत की स्थापना की सिस्टम इंट्रोड्यूस की गई थी. Currently, the Panchayati Raj system exists in all states except Nagaland, Meghalaya and Mizoram and in all Indian territory except दिल्ली. भारत के तमाम राज्यों में पंचायती राज सिस्टम लागू है. सिर्फ नागालैंड, मेघालय एंड मिजोरम और यूनियन टेरिटरी में से दिल्ली के अलावा किसी भी यूनियन टेरिटरी में ये लागू नहीं है. पंचायती राज सिस्टम फर्स्ट एडोप्टेड बाय Rajasthan state in the Nagaur district on 2nd October 1959, but first started by Andhra Pradesh state. Balwant Rai Mehta committee headed by Member of Parliament Balwant Rai Mehta was committee appointed by the Government of India recommended the establishment of the scheme of democratic decentralization which finally came into known as Panchayati Raj. बलवंत राय मेहता की कमेटी ने पंचायती राज सिस्टम को रिकमेंडेड किया था. बलवंत राय मेहता कमेटी लेड टू एस्टैब्लिशमेंट ऑफ अ थ्री टायर पंचायती राज सिस्टम, ग्राम पंचायत एट द विलेज लेवल, पंचायत समिति एट द ब्लॉक लेवल एंड जिला परिषद एट द डिस्ट्रिक्ट लेवल. बलवंत राय मेहता कमेटी ने 3 टायर सिस्टम पंचायती राज सिस्टम की दी थी. उसमें सबसे पहले विलेज लेवल पे ग्राम पंचायत, ब्लॉक लेवल में मतलब तहसील लेवल पे पंचायत का समिति तथा जिला लेवल पर जिला परिषद की स्थापना की गई थी. आप सभी को पता होगा मित्रों, नेशनल पंचायती राज डे 24 अप्रैल को मनाया जाता है. इन December 1977 द गवर्नमेंट अपॉइंटेड अ कमिटी ऑन पंचायती राज इंस्टीट्यूशन अंडर द चेयरमैनशिप ऑफ अशोक मेहता. The committee submitted its report in August 1978 and suggests 2-tier system of Panchayati Raj. In this, Gram Panchayat at village level and Jila Parishad at district level. So, in the state of Karnataka, this 2-tier system is used. After the adoption in the some state like Andhra Pradesh and West Bengal, उन्होंने फिर ये 2-टायर सिस्टम को यूज़ करना बंद कर दिया था. देन इन गुजरात 3-टायर पंचायती राज सिस्टम इज एडोप्टेड इन 1978. सो वन करंट अफेयर क्वेश्चन रिगार्डिंग टू दिस आवर टॉपिक, वो इज़ द मिनिस्टर ऑफ पंचायती राज. सो श्री नरेंद्र सिंह तोमर इज मिनिस्टर ऑफ पंचायती राज. ऑल्सो ही इज़ द मिनिस्टर ऑफ एग्रीकल्चर मिनिस्टर and also the current president of ICAR. Then after another training and visit system. This system was developed by the Dr. Daniel Benner. It was introduced in India in 1974 with assistance of World Bank. TNV system को भारत में लाने का सबसे बड़ा श्रेय वर्ल्ड बैंक को जाता है. 1974 में राजस्थान में TNV सिस्टम को लागू किया गया था. In 1978, Gujarat has adopted the TNV system. So main feature of TNV system is professionalism, single line command,
concentration of efforts, time-bound work, field and farmer orientation, regular continuous training and linkage with research. So it is the organizational setup of training and visit system. So first is director of agriculture, then after the subject matter specialist who recommended the who recommended, then after the at the district level the joint department of agriculture is present, and then after the divisional level assistant development of agriculture, then after the divisional sub-divisional level agriculture officer is there, and at the circle level assistant agriculture officer, and assistant agriculture officer is direct contact with the contact farmer, and the contact farmer at farm level they give the output to man the output farmer. Then after the NABARD full form is National Bank for Agriculture and Rural Development. NABARD is apex development financial institute in India. NABARD was established on the recommendation of B. Sivaraman Committee on 12 जुलाई 1982. नाबार्ड को रिकमेंडेड बी शिवरामन कमेटी ने किया था और क्राफी कार्ड के वो चेयरमैन थे तभी, एंड इट्स हेड क्वार्टर इज लोकेटेड एट मुंबई, and the chairperson of NABARD is Dr. Harsh Kumar Banwala. We can clearly see him in the photograph. नाबार्ड का हिंदी नाम राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक कहा जाता है. कृषि विज्ञान केंद्र. कृषि विज्ञान केंद्र इज एग्रीकल्चर एक्सटेंशन सेंटर इन इंडिया. The name means कृषि विज्ञान केंद्र is the farm science center. Usually KVK are associated with local agriculture university. This center serves as ultimate link between the ICAR and the farmer and aim to apply agriculture research in practical and localized setting. All KVKs fall under the jurisdiction of 11 ATARIs, means Agricultural Technology Application Research Institute throughout the India. Mohan Singh Mehta Committee recommended the establishment of KVK. So first KVK is established in 1974 at Pondicherry under the Tamil Nadu Agriculture University, Tamil Nadu. In Gujarat, first KVK was established in 1976 at Disa, and the total KVK in India is 716 as on 1st May 2020. Agricultural Scientist Recruitment Board ASRB. The Agriculture Scientist Recruitment Board ASRB conduct all India competitive exam for agricultural research service ARS to recruit the entry level post. So ASRB was recommended by Gajendra Gadkar Committee in 1972. So then ASRB was established on 1st November 1973. और अभी ASRB के चेयरपर्सन है प्रोफेसर डॉक्टर AK मिश्रा सर, जो अपने PPT में देख सकते हैं उनका फोटोग्राफ. देन आफ्टर द फर्टिलाइजर पॉलिसी इज रिकमेंडेड बाय हनुमंथा राव कमेटी. एग्रीकल्चर क्रेडिट सिस्टम इज रिकमेंडेड बाय खुसरो कमेटी. रीजनल रूरल बैंक इज रिकमेंडेड बाय नरसिम्हा कमेटी ऑन 2nd October 1975. Most frequently asked a question about the establishment date of RRB is 2nd October 1975. Agricultural Finance and Cooperative Societies, Purushottam Das Committee. Community Development Program is after the independence first program is launched, CDP. Balwant Rai Mehta Committee recommended this community development program. Single window system, ATIC, is recommended by Mohan Kandu. National Demonstration Scheme is Kalwar and Subramaniam. Doubling the farmer income is recommended by Ashok Dalwai's committee. Tackling pulses shortage and MSP is recommended by Arvind Subramaniam committee, and GST Council is recommended by Pradeep Kumar Sinha committee. So thank you my dear friends for watching this video. Do like, share, subscribe and comment on my YouTube channel.
और हमारे इंस्टाग्राम पेज agriculture.gk क्विज को आप लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए। थैंक यू।